Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар ду, зудчун никъаб лелаяр, цуьнах лаьцна хӀун ду? ХӀун бух бу, иштта зуда дӀакъовлаяла езий, я хьиджаб йоьхчахьана тоьуш дуй? Зуда, бакъдерг аьлча, шен юьхь дӀакъовло еза цо. Цуьнан бух хӀун бу хьуна аьлча, сийлахь волу Дала боху Ахьзаб сурат чохь 59-гӀа: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. ХӀай пайхамар, ахьа олийла хьайн хӀусамнаношка а, иштта хьайн йоӀаршка а, иштта ийман диллина болчу нехан зударшка а уьш дӀакъовлабалар шайн догӀмашна, шайн яхьаш тӀехь. Иштта Дала сурат Нур чохь а боху, 31-гӀа аят тӀехь: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن. Иштта ахьа ала ийман диллина болу зударшка шайн бӀаьрса ларда, шайн Ӏавраташ ларда а хьарам долчу хӀуманах, иштта шайн хазалла гуча а ма яккха аьлла. Иштта когаш ма боьттийла цара, шаьш дӀадоьлхуш хазийта, шайн я цӀийнан дайшна бен шайн хазалла а ма гойтийла цара. Шайн дайшна а бен, шайн вежаршна а, шайн кӀентаршна а бен. Цу кепара зудчунна мегаш дац, эцу аяташ тӀе а тевжина, зудчунна мегаш дац шен юьхь-сипат гайта дена а, тӀаккха цӀийнан дена а, мардена а, тӀаккха кӀантана а, мера кӀантана а, ден дена а, ненан дена а, иштта эцу нахана бен шен юьхь-сипат гайта мегаш дац зудчунна. Ша элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хӀусамнаной ша берриге а, радияллаху Ӏанхунна, уьш ша берриге дӀакъовлабелла хилла бу. Цхьаллиг цхьаъ царах ястаелла хилла яц. Цара хӀорамма шайн яхьаш дӀакъевлина хир ю. ТӀаккха асхьабийн хӀусамнаной, радияллаху Ӏанхум, шайн яхьаш дӀакъовлийна хилла бу уьш. ТӀаккха цо гойту и зуда дӀакъовлаелла хилар, иза фард хилар. Цхьаболчара олу, иза Ӏарбой гӀиллакх ду олий. Ӏарбой зударий ислам дин далале шайн яхьаш дӀакъовлуш ца хилла. Ӏарбой зударий ислам дин шайна гучудалале шайн яххьаш дӀакъовлуш ца хилла. Амма ислам дин диъначул тӀаьхьа дӀакъовлабала буьйлабелла асхьабийн зударий, радияллаху Ӏанхум. Цо гойту зударий дӀакъовлабалар тӀехь хилар исламехь. Цу кепара эцу аяташний, вай хӀинца деш долу и хьадисашний тӀе а тевжина, зуда шен юьхь дӀакъовлар тӀехь важиб ду. Валлаху.